Ni sa bula vinaka na veiwekani o ni sarasara toka mai ena siga vinaka nikua. Ni vakarorogo tale tiko ga mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena siga vinaka edaidai. Ko ni guilecava vei kemuni na dau vota tiko mai, dua tale na noda iwase ni gauna ni viri kawakawa. Ena siga, ena yakavi vinaka nikua, ka da vakavinavinaka vakalevu kina na tabacakacaka iTaukei, ra me ratou na tiko rawa ena siga vinaka edaidai. Ena vinaka meda na vakabula sara vua na noda vulagi. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka Maria, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka. Na rawa mada ga ni vakamacalataki kemuni me rawa ni ra na kilai kemuni toka na sarasara mai, na vakarorogo toka mai. Ia, vinaka, na yacaqu ga o Nemani Tarotaro, au veiqaravi tiko vaka Senior Communication Officer ena loma ni matabose ni veika vakaitaukei. Au lewe tiko ni komiti ni kena qaravi saka tiko na soqo ni Ratu Sukuna Day. Na vuna levu sara ga vei kemuni na veiwekani, na neirau mai dabe toka kina na yakavi vinaka nikua, me da na veitalanoa toka yani ena vuku ni soqo levu oqo. Me na kedra ivakananumi na gone turaga na Talai sa Bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Turaga tau, au kila ni vuqa, levu vuqa ra vakatataro, sa balavu tale ga na gauna. Oti tolu na yabaki na kena, na nodra, kena mai vakananumi toka na nodra bula na turaga na Talai sa Bale, Ratu Sir Lala Sukuna, ni talanoataka mada na kena oqo. Baleta ni duatani toka o koya ni lai sa vakadewataki sara ena vualiku ni noda vanua. Io, vinaka, vinaka vakalevu Maria, au kila ni qo na ikatolu ni gauna me na qaravi tale kina na soqo ni Ratu Sukuna Day, ni oti e dua na gauna balavu na kena mai cegu tu. Qori, vinaka. Au kila na rua na soqo sa oti a qaravi ena 2023 kei na 2024. Na kena qaravi na 2023, a donumaka tiko na kena qaravi tiko na Bose Levu Vakaturaga mai Bau. Vinaka. Rau a cici vata tiko kei na porokaramu ni Ratu Sukuna. Dua na kena qai mai qaravi ena yabaki sa oti, a qaravi ga na nodatou koro turaga i Suva. Koya. Loma ni yabaki qo sa vakanananu na tabacakacaka iTaukei na matanitu ni laurai na igu ni nodratou vakaitavi mai na wekada mai na vualiku ni noda vanua ena soqo ni yabaki sa oti. O, totoka sara. Ia, levu vei ira na gonevuli era gole mai, ra mai vakaitavi, era gole mai na vualiku. Ko na vuna levu ya e toki kina i Labasa. Ia, e dua na vuna levu e vakanananu kina na tabacakacaka iTaukei me sa vakavinavinakataki mada na igu ya me lai qaravi yani vei iratou na soqo ena yabaki qo. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani ni dau vata tiko mai ena yakavi bogi nikua. Noda iwase ni gauna ni viri kawakawa. Turaga kei na marama, e noda vulagi tiko kina Mr Nemani Tarotaro mai na matabose ni tabacakacaka iTaukei. Dua mada noda cegu lekaleka. Da na qai lesu tale mai me tomani tale kina noda vakananuma tiko ga na gone turaga na Talai sa Bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Tomani tale tiko vakuri na noda veitalanoa ena noda iwase ni gauna ni viri kawakawa. Sala ni kakaburaki ena Viti FM ena bogi vinaka nikua, Mr Nemani Tarotaro, e noda vulagi tiko mai na matabose ni tabacakacaka iTaukei, vei kemuni na veiwekani. Sa dua na tikina levu qo na kena vakayacori na soqo qo mai Labasa. Cava mada na kena ikau se na theme ni nodatou soqo na yabaki qo? Vinaka, na ikau ni soqo me baleta na Ratu Sukuna Day, a dua tiko ga me vakatekivu mai na imatai ni yabaki kei na ikarua. Veiveisau tiko ga so na tikina e loma, veisemati tiko ga kei na vakanananu levu ni tabacakacaka iTaukei. Na loma ni yabaki sa oti, a davo toka ena vakanananu ni kena vakabibitaki na vuli. Celebrating visionary leadership, ka veisemati vata kei na vuli. Ia na loma ni yabaki qo, tiko na vakanananu se na me ikau toka ni nodatou soqo, dabe tiko ga na vakanananu ni veiliutaki raiyawa. Ka vaka toka na kena rorogo na celebrating visionary leadership in the North. Se na vualiku ni noda vanua. Vakanamatataki tiko ga ena vualiku ni noda vanua. Au kila ena gauna tale ga da veitalanoa saka tiko kina qo. Na loma saka ni noda matanitu, levu vei ira saka na noda turaga bale kei na marama bale mai na vualiku ni noda vanua era taura saka tiko na itutu ni veiliutaki. Na vakanananu ni kena laki vakavinavinakataki tiko na itavi levu sa qaravi tiko. Semati vata kei na veiliutaki raiyawa, a veiyavutaki saka kina na veiqaravi ni Ratu Sukuna. So tale na vanua, na noda vanua ena vakayacori tale tiko ga kina kena marautaki na kena tiki ni siga qo. Vinaka, au kila na vakanananu kei na ituvatuva ni matanitu, e tiko na soqo ni matanitu e lai qaravi vakatabakidua ga na vualiku ni noda vanua, e. Sega ni yalani kina na nodra na vakaitavitaki ira na veiwasewase ni veiqaravi tale eso ena ra ni noda vanua, na wasewase e loma. E vaka kina na wasewase na tokalau na nodra na qarava ga o ira na nodra soqo vakataki ira. Kila vei ira beka na luveda e koronivuli. Levu vei ira na veikoronivuli sa vakadewataki vei ira na itukutuku. Ena loma ni tabacakacaka ni vuli, vakadewataki sobu sara me lutu yani na veikoronivuli era qarava tale tiko ga na nodra soqo. Io, ena vuku ni kena marautaki na soqo vakamatanitu, na voli ko noda vanua e sa vakarau tiko mai, vakanamata tiko kina. Na vakalevu sara, cava eso na ka vovou e rawa ni vakatautauvata ena loma ni vica na yabaki sa oti qo na kena qai mai vura cake tale na kena qaravi. E rawa ni ra namaka na wekadaru mai na Vualiku. Vinaka, vei keda na vakarogo tiko mai na Vualiku, kila ni talei tiko na soqo na loma ni yabaki oqo ni dau vakasamataki tu na soqo vakamatanitu kece dau qaravi na Vualiku. Dau laurai tu na igu ni nodra dau gole ni vakalevulevu na lewe ni vanua. Laurai tale ga na kena se bula tiko vakavinaka e levu na meke kei na ka vakavanua e tiko ena loma ni yasana e tolu. Na soqo na loma ni yabaki oqo e dua tale tu ga na gauna vinaka ni kena laki vakabulabulataki. Au kila ni sa cakacaka tiko kina na turaga na talai veivuke kei iratou na itokani mai na Vualiku ni noda vanua. Nodra sureti tiko na veimatameke. Vakayagataki sara na veimatameke era tiko ena loma ni veikorokoro, ena loma ni yasana e tolu. Uasivi tiko ena loma ni yasana o Macuata. Nodra na mai vakatarataki keimami tiko me tekivu tiko ena siga Tusiti ena macawa mai qo. Me yacova sara na siga Vakaraubuka. Vica taucoko na siga na Rauta tiko ni va na siga na soqo e qaravi, tekivu tiko ena siga Tusiti. Qaravi tiko e dua na kena doladolavi lailai, ra vakaitavi tiko kina na turaga na Tui Macuata, na peresitedi vakacegu. Ni bera ni ra qai laki sogota tiko na turaga na Prime Minister ni noda vanua ena siga Vakaraubuka. Matata vinaka na kena oya vei kemuni na veiwekani, nodaru iwase ni gauna ni Viri Kawakawa. Nomuni sala ni kakaburaki kei na Viti FM. Bau tale ga kina vei kemuni na sarasara tiko mai na veiyasai vuravura, ni sa bula vinaka. Vakadiva vakanamata tale tu ena dua na soqo namaki, e dau namaki tu tale tu ga ena noda ituvatuva ni kaleda ena veiyabaki, mai dua na gauna balavu sara. A sa mai tagutuvi toka kina, lesu tale mai loma ni tolu na yabaki oqo, ka namaki tiko na kena lai marautaki sara ena Vualiku ena Subrail Park mai Labasa, me vaka vakadeitaka toka Mr Tarotaro ena noda veitalanoa oqo ena siga vinaka nidai. Dua tale mada na noda cegu lekaleka ni bera ni da na qai dau tale tiko, tomani tale tiko. Kila ni vuqa vei kemuni na namaki sara toka ga ena vuku ni porokaramu, na ituvatuva ni porokaramu, e? Dau tiko mai na Viri Kawakawa, nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai na Viti FM, vei kemuni na veiwekani, na vuku ni nodaru iwase ni gauna ni Viri Kawakawa, ka vakavinavinakataki vakalevu na matabose ni tabacakacaka iTaukei na nodratou solia na nodratou gauna me ra rawa ni ra mai tiko me ra talanoa vei keda, ka mai kena mata tiko Mr Tarotaro, Mr Nemani Tarotaro. Talanoataka tiko vei keda na noda vakanamata ki na soqo levu ni kedra ivakananumi na gone turaga na Talai sa Bale, Ratu Sir Lala Sukuna, ka na lai vakayacori tiko na Subrail Park. Se daru rai lesu wale ga vakalailai, turaga, tau vakabibi ena loma ni 16 na yabaki sa oti meu kila na matata tale ga vei kemuni, kena sa mai tarovi tu kina. Kena levu era na vakataroga tale toka mai se cava mada na kena bibi. Ia na qo sa vakalesu lesu tale mai. Au kila ni donu me na matata tiko ni bibi qo. Ni vakamatata mada, turaga tau. Ia, vinaka, vinaka vakalevu Maria, au kila ni e dua na taro levu a tarogi tiko ena gauna mai cegu tu kina na soqo ni Ratu Sukuna Day. Au kila na vakanananu tiko ena loma ni nomuni tabacakacaka iTaukei, na vakanananu ga ni kena vakasukai lesu mai me veivakananumi tiko vei keda na itavi levu sa qarava oti na turaga Talai sa Bale. Vinaka. Keda rai wavoki ena loma ni noda koro levu e Suva. E dua ga na turaga e tiko wavoki na kena ivakananumi eda raica wavoki tiko. Matata. Dusia tiko vei keda na itavi bibi e sa qarava oti na turaga na Talai sa Bale. E levu na cakacaka bibi vakamatanitu a veivakayavutaki saka tu kina na turaga Talai sa Bale. Ka na bibi tiko meda veivakananumi saka tiko kina o keda na kawa iTaukei. Matata vinaka. Na nomuni valenivolavola ni veitorogi vanua e matata tu na itavi e qarava kina na turaga Talai sa Bale. Vaka tale ga kina na kena mai tauyavu na matabose ni qele maroroi. Kei na kena yavutaki na veika vakalawa eso veiraurau kei na gauna era bula donuya tiko o ira. Ni ra bula veimaliwai saka tiko vata kei ira na vata kei ira na vavalagi. Kena ibalebale ena sega ni dodonu meda na doudou, meda na guilecava vakarawarawa. Vinaka. Baleta na itavi levu era qarava ko vu ni noda tiko vinaka tiko keda ena gauna oqo. E beka e dua na vuna e tutaka tiko kina vakalevu na tamata iTaukei, kena kau lesu mai na vakanananu me ra vakananumi tiko. Vakananumi tiko na itavi levu me kakua ni lusi wale na nodra itavi. Vinaka. Na buno era qarava o ira na nodra nanuma saka tu na kawa iTaukei. Ni vakamacalataka mada na veika taucoko era mai na nodra gauna, ra biuta tu mai ena noda vanua. Kila ni vuqa sara na itaba na gauna nikua era na vakataura sara na kila toka ga ni era tekivutaka na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei, baleta keda na iTaukei. Na vica tale na veika lelevu rairai era na matalia kina. Ni vakamacalataka mada. Io, vinaka. Na turaga talai sa bale na itavi levu era qarava, bera sara ni qai mai tauyavu na tabacakacaka ni qele maroroi, na itavi levu era qarava na kena votai na noda uma qele ko e sa vakaivola tu ena gauna oqo. O kila ya na dua na cakacaka levu a qarava na turaga talai sa bale, tekivutaki tiko ena 19 vakacaca. Gole mai na 1920 vakacaca. Qaravi mai kina na itavi levu ni kena butuki na iyalayala ni 14 na yasana. Na gauna oqo na itavi ya se vakacavari tiko ga na nomuni na tabacakacaka iTaukei. Okay. Da raica tiko ya na bibi ni kena butuki, sega wale ni butuki, na kena bubuluitaki tale ga mai na itukutuku ena loma ni noda veikorokoro. Na itukutuku ya sa mai yavu tu ni veiqaravi ni nomuni valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei ena gauna oqo. Ni bera ni ra qai mai takoso tiko na nodra veiqaravi, nodra raica na levu ni keda qele sa gole yani vakaiyau vei ira na wekada na vavalagi. Na kena mai tauyavutaki na matabose ni qele maroroi me yadrava na kena vakayagataki na noda qele na iTaukei. Kena ibalebale keda vakasamataka tiko na vakanananu ni gauna vou oqo na itavi veiqaravi na gauna ya, sega ni gauna rawarawa. Dina sara. Veitalanoa tiko na turaga talai sa bale vata kei ira na vavalagi ena gauna ya. Se bera ni levu sara kina na noda era vuli vinaka ena gauna. Vinaka, vakataki ira. Me vakataki ira. Kena ibalebale na ka me bibi tiko vei keda na nodra soli bulataka o ira na kila ka vakavuku na ka ra lai vulica mai. Me ra saga me ra veimaroroi. Matata vinaka na kena ya. A cava e rawa ni daru na vakatautauvatataka kina na gone turaga na talai ra sa bale na gauna oqo? Vakabibi, daru kau taura ga na yasana ni ra gole i valagi. Vaka sara ga ra na toka i valagi. Kena vosa, na nodra veitalanoa. Ia ni ra gole lesu mai na noda vanua, e duatani. Veivakaturagataki, na veika vakavanua, na veika taucoko kilai kina na noda vanua lomani o Viti, e matata dei tu ga vei ira. Kauta vakavoleka mai na kena oqo na vosa, bau sara tale ga kina na itovo. Daru raica na gauna nikua, levu era sa tu mai valagi, susu, o sega ni kaya ni ra guilecava na so na itovo, na vosa. Eda rogoca tu dua na ka bibi na vosa. Kilai kina ni dua na vanua. Se dua na vanua ena noda vuravura. Kei o vosa ga mai sa kila, oi, koya e turaga mai na noda yasana mada. Oi, gole mai Macuata qori, gole mai. Ena matata vinaka tu na kena ya. Kei na dua tale na kena au vola toka ga nikua, au se vakanananutaka toka, au qai vakasamataka. Ai, koya e daru a veiwalitaka tiko ya, turaga tau, ni bera ni daru gole mai ke. Na vakacacabo mada. Daru raica toka ya. Ni vakamacalataka mada na kena ko ra duatani kina na gone turaga na talai sa bale. Vinaka, na turaga talai sa bale e talei na kedra italanoa kevaka da vakawilika na ivola vei ira era vakamacalataka na nodra bula. Koya. Ni na matai ni ka ra kilai kina ni ra sa turaga tu ga, ni ra turaga o ira, ra turaga vakataki ira. Qai talei tu ni na kedra itukutuku era kena dau sara ena wilivola. Ia, dua. Era kena dau ena nodra dau vakarautaka na nodra vosa me veiraurau tiko vata kei ira na vavalagi era tiko ena gauna oya. Na kena dau vakarautaki na nodra speech. Vinaka. Era mai duri toka o ira e dua na gauna me vaka toka me ra matamata ni nodra turaga ena loma ni noda matanitu, ni ra veitalanoa vata kei ira na vavalagi. Ke o raica e levu na kedra itaba, era vakadeitaka tu ga na levu ni vuku tiko vei ira, kevaka na sarava e vuqa na kedra itaba e tiko na itaba makawa. O na sega ni rawa vakadua ni raica me sakasaka toka na nona isulusulu ena dua na soqo cava e toka kina. O na raici ira ke toka vata ira na turaga ena vakaisulu vakataga toka. Ke tarai e dua na kena itaba ni toka vata ira na mataivalu ena vakaisulu tu vakamataivalu. Qo e so na ka lalai da qai vulica toka kina nodra bula na turaga qo. Sa via mai duidui vakalailai kei na kena eda sarava tiko na gauna qo. Dina sara. Turaga Talai Sabale e talei kina na nodra bula ni ra vakaturaga tu ena veika kece era qarava. Dina sara. Ka ra maroroya vata tu ena kila ka vakavuku era tauvi ira kei na itavi era mai qarava ena vuku ni matanitu. Era vakaitovotaka tu. Era vakaitovotaka tu. Sa dina. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani ni dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai ena noda iwase ni gauna ni Veikawakawa. Nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Qai namaka tiko mai na kena, me kena iotioti ga vei keda ena dua na gauna lekaleka qo. Sa voleka sara tiko mai na gauna me cava kina na noda veitalanoa ena bogi vinaka edaidai, na noda iwase ni gauna ni Veikawakawa. Qo na nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vinaka vakalevu sara tale ga na sarasara toka mai ena veiyasai vuravura, keirau vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Turaga tau, au kila ni rairai vuqa era na nanamaki tiko mai kina. So beka era toka sara na colo mai Vanua Levu, era toka vakayawa sara toka mai na veiyanuyanu. Ia era nanuma ka ra gadreva sara tale tiko ga, sa tiko rawa na nodra ituvatuva me ra na tiko ena siga oqo, se na macawa mai oqo, se na siga digitaki me na vakayacori tiko kina na soqo levu oqo. Ra na vakataroga toka mai, program, na nomudou program e vakaevei na kena ituvatuva? De ra na digidigi toka na siga cava me ra na qai. Vinaka, vinaka vakalevu. Maria, au kila na program ni Ratu Sukuna Day ena tekivu tiko na siga Tusiti. Tusiti. Qaravi toka ga e dua na kena soft launching se dua na kena tavoci ni kena vakananumi na nodra bula na turaga Talai Sabale, na qaravi toka ga ena Fiji Football Academy mai Labasa. Mai Labasa. Ra na vakaitavi tiko ga kina na turaga na Tui Macuata, na peresitedi vakaitavi ni noda matanitu. Koya. Dua ga na kena soft launching. Me veimama ni siga ni bera ni da vakanamata yani me keimami sa na toso yani kina Subrail Park ground number 2. Qo na vanua era na set up tu kina na booth ni matanitu, na veivakalesilesi, na veiqaravi. Nomuni tabacakacaka iTaukei, na tiko yani kina na valenivolavola veituraga ni vanua. Vinaka. Na veitabana eso vakamatanitu e tiko na vualiku. Kila ni sa ra veivakadeitaki tiko na turaga na Talai Veivuke, era na tiko kece i rara na loma ni va na siga. Totoka. Mai na siga tekivu ena siga Tusiti me yacova na siga Vakaraubuka. Vinaka. Ia ena mataka, ena yakavi nanumi tiko me qaravi e dua na iTaukei night se na evening program. Ni kila vinaka na tiko mai na vualiku ni dau taleitaki tiko na veiyakavi na tiko voli ena tauni Labasa. Tou vakanananu ni veiliutaki me dua tale tu ga na program ga ni sigidrigi, so tu na veivakararamataki. Totoka. Qaravi tu ena ground number 2. Ni bera ni na qaravi tiko e dua na kena itavi tale ena karua ni siga, na siga Vukelulu. Ra na gole tale yani kina na turaga na Tui Macuata, ra lai vulagi dokai. Ra na sikovi tale ga kina na vei stall taucoko. Sega wale ga ni stall ni veitabana vakamatanitu, kila ni dola tale tiko ga na volivolitaki vei ira era via volivolitaki. Maleka na kana ika. Veivakauqeti tiko beka ga, veivakananumi vei ira na via volivolitaki. Na kerekere ni nomuni komiti ke rawa ni kau mada ga mai na kakana vakaviti me mai volitaki. Na ka ga eda kilai tani kina. Dina sara. Vakabibi vei kedatou mai na vualiku. Qori. Ke rawa ni mai yaco sara toka na tavioka i kea, qai qori, qai caka toka, io. Na totoka sara ya. Namaki tiko na yakavi ni siga Vukelulu. Na siga Vukelulu, na siga ya na qaravi tiko eso na veisisivi. Kei na yakavi na qaravi toka dua na Indian night. Ra nanumi kina na wekada na India. Sa mai tiko voli na noda vanua. Sa veimaliwai tiko, e? Vaka tale ga kina na siga Lotulevu. Qaravi tiko eso na veisisivi vosa, so na veisisivi qaravi tiko me baleti ira na gone. Biu vakaiwasewase, se o ira ga na luveda gonevuli. O ira ga na luveda gonevuli. Gonevuli, totoka. Ka na dua toka na island night ena kena yakavi. Na iotioti ni siga, au kila ni na lai siga lekaleka toka vei keda. Vinaka. Na veimama ga ni siga. Ia na uto ga ni soqo oqo tiko na siga e rua, na siga Vukelulu kei na siga Lotulevu. Dua na kena tayabe mai Labasa? Ena dua na kena tayabe. Qaravi toka ga na nodatou tauni Labasa, na liutaka tiko na nodatou matabani ga ni ovisa. Ovisa, totoka. Au kila ni tiko tale beka ga na vakanananu, ratou via gole tale tu ga na nodatou mataivalu me ratou lai veitomani. Ena vuku ni soqo ni Ratu Sukuna Day. Totoka vakaoti. Ia vei kemuni na veiwekani mai na vualiku ni noda vanua, turaga Tomika, ni otioti tale ga vei kedaru ena bogi nikua. Ni veisureti vei iratou na wekadaru mai na vualiku. Io, vinaka, vei keda ga na vakarorogo tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM, ena loma ni yasana e tolu, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Sa veisureti tiko yani ena vuku ni kena qaravi tiko na Ratu Sukuna Day. Vinaka. Au kila ni vakatataro tiko o Viti na vuna lai qaravi yani kina vei kedatou na soqo. Dina. Sa veisureti tiko yani vei kedatou. Ke rawa ni da na gole vakalevu yani me da laki vakayagataka na soqo. Sega wale ga ni soqo, na veiqaravi ena tiko kina. Totoka. Vakabibi vei ira na luveda. Ka na vakanuinui tale tiko ga na nomuni tabacakacaka iTaukei na nodra na tokoni tiko na luveda, na nodra porokaramu yadudua era qarava tiko na nodra veikoronivuli. Dina sara. Tiki tiko ga ni nodra vakakilakataki ena vuku ni veika me baleti keda na kawa iTaukei. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, Ratu, sa vakavinavinaka vakalevu tale ga vei kemuni na sarasara toka mai, na vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, na nodaru porokaramu ni Viri Kawakawa. Ka vakavinavinakataki vakalevu kina Mr Nemani Tarotaro mai na matabose ni tabacakacaka iTaukei. Sir, na mani tu na dua na gauna, nomuni na sureti tale na dua na veitalanoa vaka oqo. Kila ni tu na vakanuinui levu rawa ni oni na veiciqomi toka, vakabibi baleti keda na iTaukei kei na tabana ni veiqaravi toka kina na matabose ni tabacakacaka iTaukei. Sa na cava tale ga kina na noda porokaramu ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai na Viti FM kei na nomuni sarasara toka mai. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, moce mada. Vinaka vakalevu. Vinaka.